Yang Bisramgondani Raja Somniwo Hanyo Maharaja Bir Bikram Kishore Manik Bahadurni Mangkayawo Khum Kandrlai Tai MDC Buddha Kumar Deborma Risha Kandroi Bubagra Bir Bikram Kishore Manik Bahadurno Muitu Khlaika Tai Bini Thimani Salo Bonoi Langmanoti Ne Kok Salaika Bisramgonjo Tipramotha Party ni Bakhakti Songsajak O Salni Khumbokmani Pandawo Nukjakliya Kubuni tei kebo thangai palaimani phiaba tipra motharok nono sakangai palaimani nukjakha tei Maharaja Bir Bikram Kishore Manik Bahadur no hamjaknai rok asuk kabang hinimaya khopano to palaijakha stage tangjakha abono kok kotor hnoi khatungjakmani kok sekhnarka Buddha Deborma Tini nuka seng rajani je Maharaja rajani mukti wo risarau borom rajaka bo bahai taklai noro wansong wo Sing taklai 79 79 dit sini Bubagra Pisainas Bubagra Bir Bikram Kishore Manik one of Thimani Sal Sing Saimano is the one of the most architecture by highly education na kuina je one foot like Koroksa sini Bubagra ni Kisingo sini Maharaja Bir Bikram Kishore Manik one Thimani Sal o salno sing tinin sini kusna rakha je Bisramgonjo je sin Bubagra stage tongmani obotini simi Bubagra Bir Bikram Children Park ni silai dinin simi ai dinin sin bone mang thobo dinin kumbokha dai sin bone puito khayo sini khoroksa ai ekdom sino lekha pora theke tongnani sino hano thno je rakha khai galangnai sini Bubagra bono sing protek bosor sing bono birthday kai bone mani salo sing choron khayo celebration khayo bon bagi sing dino khai sokaja tai Saimano Otra Elaka Bisramgonjo area joto borok je omo Children Park na thangi tongo Maharaja Bir Bikram Kishore Manik Children Park na thangi tongo mon bagai sing kino phai am khaijak sinoro YTR TISF joto Tipramotha joto DWF military sing dino daga location bo jaga mo Bisramgonjo Bir Bikram Children Park se Masapara chomoni